Kāti e te iwi ki te hākinakina Fast Five, rima kaitākaro, piro nui ake te uara, tākaro nui ake te hohoro i te poitarawhiti noa. Hei āpōpō tīmata ai, ana, i mātakitaki a Pere Wīhongi i te haratau a Aotearoa. He kēmu hou, he tau hou, he tīma hou, he kanohi Māori hou ki te tākaro Fast Five. Fast Five is much faster, as you say. Like, there's only five people on the court, so there's not seven. So you, I'm in a centre position, so we're doing a lot of running up and down the court. And so once you score the goal, they actually get the centre pass. Mō tēnei māmā nō Ōtaki, he ōrite te wairua ngahau o tēnei whakataetae ki tērā o te pā whutupōro. I'm quite flexible when it comes to getting into a new game, but I'm really competitive and I think the rest of the girls are too, so when our first game we were just right into it and yeah, but at the moment things are pretty good. Nō Ngā Rarauhe Hiriwa te hōnore i te whakataetae i tērā tau, ā, kua hoki mai a Cassie Kopua hei kāpene. Tuia ki a ia ko Katrina Grant, a Catherine Latu, a Maria Tutaia, rātou ko te uri o Ngāti Raukawa, a Te Huinga Reo Sally Rickett. Kua harikoa, ko tēnei whakataetae he whakataetae whakaharikoa i a mātou, he whakawhanaunga me ērā atu kōtiro, nō reira, āe, he harikoa au tēnei wā. Ko Irene Van Dyk tētahi i ngaro atu ki te taha, heoi i kuhu kē atu a Katarina Cooper mō tana wā tuatahi. At the moment I'm feeling not too bad, I'm feeling pretty confident though because the girls are awesome and there's a lot of the girls that played last year so they make you feel really comfortable. Kei te kōpua ki a Laura Langman mā, ki konei a Shannon kei konei i te anga tino tino kaitākaro, ā, nō reira ahakoa ko tērā te wāhi ka kite ngā tangata, ai ko te mahi ūhanga, ko tērā te wāhi pai ana ki au hoki, ā, he maha atu ngā wāhi i runga i te papa e pai ana hoki. Tuia ki te wairua whakataetae, he whāinga matawhaiaro anō hoki tā te tokorua nei. Kia kaua e mate, ko, um, āe, kia, kia, kia harikoa tonu taku tākaro nā te mea tuaku harikoa ka pai ake taku tākaro. There's a lot of goals I want to, but first of all I just want to come in here and have fun and experience it for, yeah, for the first time. Hei āpōpō te tukinga tuatahi me Jamaica ki te whare tapere o Victor ki Tāmaki Makaurau. Pere Wihongi, Te Karere.